So, hey guys, welcome back to my channel. Hinkhe ang norokno tini phunuknai plastic khum bahai khe swnam, plastic bag o khum rwna bagwi bahai khe swnam abono phunuknai ang. Hinkhe norok nai tongbaidi tini video no paithak jora choyawi. Hinkhe channel o kwtal hinkhe please channel no subscribe khainai support khaibaidi. Hinkhe tai kaisa wajak tongo bag kwnwi, abono bo phunuknai ang norokno, hinkhe norok nai tongbaidi. Eko khum swnamna bagwi ang prai 10 hat plastic rawi nakha ang brown colour ni, brown colour bai swnamnai. Hinkhe norok nai tongbaidi eko. Swkang yesio, kwnwi yesio dului nanai. Atwi khe dului nanai swkang. Eko kiting khai dului nakha, tabuk hinkhe khum swnam sinai eko. Plastic no swkang atwi khe ulta khai murwi nanai. Eko bahai khe mur naidi thas khai eko. Hai khe murwi tabuk yang tola twi saka phaising rwi honai plastic no. Aboni yagulo o je twi khai ang murwi nakha abtwi bising twi rwi honai. Rohorwi pai tabuk sotonwi, sotonwi eko sotonwi. Kaisa atwi khe murwi nai. O jebtwi plastic dai hoka abtwi no dai hognai tola o taisa eko atwi khai. Atwi khai nawi. Tabuk taisa dai hophinai bisingtwi no. Bujiya hinkhe eko taisa naiphidi. Eko atwi khe murnai eko naidi. Eko hai khe. Aboni yagulo taisa plastic no eko tola twi saka rohornai. Aboni yagulo abtwi khai abtwi rohorgunai. Tabuk sotonwi taisa murwi hai khe eko murwi taisa tola eko bo saka tei tola dai rohorphinai plastic no. Atwi kheno ang jotono swnamwi nanai tabuk kaisa kaisa gap tonwi ta kaisa kwcharo rwmanai jat khaiwi. Eko swnamwi nabaikha tabuk hinkhe eko gap gap o tai kaisa kaisa swnamnai. Eko naidi bahai khe swnam. Taisa hai kheno dului murnai. Atwi khaiwi tola twi saka o rwi hophinai. Taisa hinkhe abtwi rohorphinai. Sotonwi thas khainai tabuk. Taisa murwi hai khe saka tei tola rohorphinai. Atwi kheno ang jotono swnamwi nabainai tabuk. Eko je gap gap tobaimani jotono swnamwi ang fill khai rwbaikha, eko tabuk taisa thik khai naidi bahai khe swnam. O saka no saka taisa rwo, atwi khe murwi nai, saka o saka o taisa swnam phinai. Tolani plastic no saka o rohornai kwchar twi. Tabuk hinkhe o plastic no taisa murjak twi bising twi rohorwi sotonwi taisa murwi nai haino hai o kwchar twi no tola rwi hophinai o plastic no. Eko khum swnamna complete wngkha tabuk hinkhe kwcharo. Eko bag kwcharo rwna bagwi. Hinkhe tabuk hinkhe o khum kwcharo nat rwna bagwi ang eko basic no swnamwi nanai kaitham jat. Hinkhe ang kaitham rasui nanai tabuk plastic no measurement khaiwi ojon ojon khai. Basic nut bahai khe swnam abo to ang kaisa video norokno phunukjak. Hinkhe o video ni link ang description o rwi rwano, norok naibaidi rwngya hinkhe. Eko hai khe basic nut swnamwi nanai ang swkang. Kaitham khai swnamnai. Tei kaisa jura ri rinai aro. Jora rwma yagulo taisa o jagani plastic baino tai kaisa swnamwi riphinai. Eko swnamwi paikha, tabuk hinkhe khum kwcharo ri risinai abono. Kwplap kwplap khainai goji sikma hai khe ang raui naina baijak. Abono tabuk bisingtwi ri rohornai kwchartwi. Eko ani khum swnamma complete wngkha, tabuk hinkhe bag kwcharo khaui rinai mano. Kha khlai norokno ang bujogwi mankha na kaham khaino. Eko bahai nangjak bai khe naidi, ani bag nare naithok kha eko khum swnammani. O colour no norokno naithokjak bai kha. Complete wngkha ani bag eko, bisingo swk toro. Kuphur tei brown colour bai swnamjak char kona khai. Ladies bag hai khe logi twijaknai. Eko emo hinkhe ta kaisa, omo hinkhe sale se khai paijak, hai phano norokno phunuknai hinwi eko phunukha. Kwchak, kuphur tei hinkhe kormo khai tinta colour khai wajak. Char kona khainai kotormani eko rikrok twijaknai. Ang twinai hinwi swnamma se abo se nugwi painai hwnkha hwnkhe bo ang bo phalwi ri rwkha. Ang ba ulo phano swnamwi nawano hwnwi nai. Norok le bahai nangjak bai kha nare naithokjak kha. Hinkhe tini video aswkno malai phinai next video o. Hambai nai tongbaima bangwi.